Jadi, nyang peureulèe lôn sampaikan kepada masyarakat nyang hadir bak malam nyoe untuk memudahkan pemekaran Aceh Raya di hari Merdeka, keu kamoe nyang na wilayah pemekaran Aceh Raya tujoh boh kecamatan, nyoe mari geutanyoe persembahkan terjadi geutanyoe wajéb nomor urut 1. Memang sebelum ini geutanyoe ada jadwal. Kamoe katakan nyang sebelum-sebelumnya dari phon geutanyoe merdeka, dari phon geutanyoe terjadi ibu kota Janggo 70 thôn nyang ka likot, belum ada daripada putra dapil dua ataupun putra pemekaran Aceh Raya yang mencalonkan diri sebagai kandidat calon bupati. Memang nyoe adalah tidak melalui partai politik, nyoe melalui independen. Independen naik perjuangan dengan dukungan daripada masyarakat geutanyoe ban bandum. Na kelebihan daripada independen, hana sampai lagi, karena nyoe hana diusung oleh partai politik, hanya diusung oleh geutanyoe rakyat ban bandum. Apabila terpilih, nyoe dengan mudah untuk membangunkan wilayah geutanyoe, khususnya di Aceh Besar. Terjadi di wilayah dapil dua dan di wilayah pemekaran di Aceh Raya dan wilayah Jadi, awaknyan na MoU setiap tahun anggaran untuk partai politik 5 miliar. 15 partai politik nyang usung 75 miliar. Maaf, Jun. Habis juga. Partai politik nyang di luar daripada anggota dewan. Jadi, nyang na anggaran di kabupaten Maaf, Jun. Untuk pembangunan 180 miliar. Jadi, anggaran Aceh Besar 1 triliun 800 miliar. Jadi, 20% untuk pembangunan. Jadi, tersisa lah untuk pembangunan untuk dibangun 600 kampung dengan anggaran Cok songkat, ah. 180 miliar. Meunyoe na diusung oleh partai politik, nyoe ka kesempatan untuk miliar kepada partai politik atau kepada anggota dewan. Nyoe, Hayu Leh, kan? Ha. Bukan lé, Abu Zulfa Syekh Hayu Leh. Hayu Leh. Hayu Leh, Hayu. Agak lah. Agak lah. Jadi, nyang tanyoe kali, podang kali. Tanyoe leubeh lagak lah ngon Leh. Ha. Ingin Jaya, itamong Aceh Raya mah lagak lah. Hai, geubri lé. Enggak makan juga lé. Abu Zulfa telepon. Oh, saya yang ke Julai. Tanyoe, tu sesuai instruksi ya. Julai. Ke, mumpung Zulfa, telepon lôn Zulfa, ya. Até awai beuklam ngon leubeh kai lakèe meu'ah. Tapi lakèe meu'ah mah bidi. Oh, ka diklarifikasi. Klarifikasi. Lagèe lah. Nyan lé mita ureueng tinggai drop, tinggai jipeugot video lagak. Lagak lah tu. Memang na klarifikasi video jih? Ha, bentuk tulisan. Bentuk tulisan? Ha, lakèe meu'ah. Lepas lah. Angke, angke, hana teumeung ureueng lah. Kadang mungkin hai tim nyoe di Montasi bergerak juga lah nah. Kira Wahid leubeh nyang ke tampuk, Islam je tampuk. Ya, loleh. Dari 600 desa, nyoe ka berkurang. Tumpukan satu, tumpukan bingkisan dari Jakarta. Nyoe adalah kawin. Hana yale, yale, yo Medan. Kampung, tujoh boh kecamatan. Jadi, awaknyan na istimewa lom, tumpukan yang seharusnya dibagikan lain kepada gampông laén 154 boh gampông, nyoe hana lé, karena 154 boh gampông nyan kana saboh bingkisan droe dari Jakarta dan kana saboh bingkisan droe nyang tersisa daripada 604 boh desa, sekitar 400 desa sekian, berarti na kenikmatan bisa mudah secepatnya pembangunan seluruh Aceh Besar ke depan. Nyoe karena kamoe sampaikan hal lagée nyoe, nyoe karena pengalaman. Pengalaman semenjak lahirnya ibu kota Janggo, nyoe goh na lom geutanyoe pembangunan nyang meurata. Nyoe leubeh-leubeh kamoe daripada Kecamatan Peukan Bada, na lé, na lampôh bacut dan na umong-umong, semenjak dipimpin oleh salah sidroe kandidat, nyoe ka diklaim adalah itu hutan lindung, hutan yang tidak boleh transaksi jual beli, yang dilindungi, dijaga oleh pemerintahan. Kadang-kadang na warga geutanyoe nyang arah geumeubloe bacut, geumeupeukawen aneuk, ataupun geumeupeusikula aneuk, jadi umong tersebut tidak bisa diperjualbelikan. Jeuet taperjualbelikan, tetapi hana surat. Ukoe dari BPN hanjeuet. Karena pakon ka digaréh mirah, hanjeuet nyoe adalah wilayah yang diklaim kawasan hijau, jadi hutan lindung yang dijaga oleh pemerintah. Jadi watée tapeutron BPN garéh mirah, meudiukoe han, jangankan tapeubloe, diukoe mantong hana geujeuet ukoe bahwa nyoe dikategorikan hutan lindung, termasuk dengan wilayah Lhoknga. Jadi oleh karena nyan, peureulée that tapeujuang putra daripada wilayah droe untuk tabebaskan kembali yang dikategorikan hutan lindung tersebut menjadi hutan milik masyarakat, bebas kita transaksi jual beli keperluan kepada masyarakat kita seutuhnya. Dan bak malam nyang berbahagia nyoe, nyoe, lôn buka bacut, lôn buka bacut mengenai kalkulasi politik. Limong boh kecamatan dapil dua jumlah pemilih nyoe 40 ribée sekian. Tamah Darul Imarat 38 ribée sekian. Tamah saboh kecamatan Darul Kamal 7 ribée sekian. Nyoe takot takalkulasi jumlah banmandum 85 ribée suara banmandum. 85 ribée suara dapil dua nyan hana mungken dipiléh geutanyoe mandum. Na error kadang meu-25 ribée. Jadi, dalam error 25 ribée nyoe ditôb oleh kecamatan nyang lainnya. Nyang ramé jinoe ureuëng masyarakat di Aceh Besar mendukung putra geutanyoe nyang na wilayah dapil dua untuk menjadikan bupati di Aceh Besar. Orang lain sudah mendukung sepenuhnya dari kecamatan lain. Jadi kenapa kita orang wilayah sendiri tidak mendukung? Nyoe alangkah sedih, alangkah rugoe jih apabila ke depan geutanyoe tidak bisa membaca politik. Nyoe politik, memang politik banmandum ureuëng ditamong ho ditamong nyoe untuk meraup suara sebanyak-banyaknya demi untuk mencapai sebuah kemenangan. Jadi oleh karenanya, geutanyoe ureuëng dapil dua nyoe, marilah geutanyoe berpolitik kali nyoe tapiléh ureuëng wilayah droe. Pakon lôn sampaikan lagée nyan, karena nyoe kesempatan. Mungkin 5 tahun ke depan tidak ada lagi kesempatan, tidak ada lagi putra wilayah geutanyoe yang mencalonkan diri. Ingin tameupiléh, ingin tamenangkan oleh geutanyoe hana ureuëng ék, soe tameupiléh ureuëng. Kali nyoe na ureuëng ék, marilah geutanyoe tadukung bersama-sama ureuëng nyang ka diklaim ék nyan beutambah oleh geutanyoe bersama-sama demi untuk kepentingan geutanyoe bersama-sama. Hidup Ceumara! Dan kepada masyarakat yang hadir bak malam nyoe, nyoe beubeutôi-beutôi neujaga arah politik bacut nyan nyang peureulée kamoe sampaikan. Karena sebelumnya tidak ada, nyan ka lôn ulangi padub-padub goe, supaya nyoe geutanyoe mengerti, terbuka pikiran bahwa Dengan adanya orang nomor satu di Aceh Besar, dengan mudah kita untuk mencapai tujuannya demi pemekaran di Aceh Raya. Amin. Karena Aceh Raya nyoe ka 26 thôn tidak ada realisasi. Hana ureueng, memang hana menjamin Kabupaten Pidie Jaya 4 thôn diperjuang awaknyan ka mekah, Nagan Raya ka mekah, geutanyoe 26 thôn nyoe hana mekah-mekah. Jadi pakon hana mekah, tidak bisa diperjuangkan sebuah pemekaran itu apabila instansi dari pemerintahan tidak ada. Nyoe beuna ureueng pemerintahan di Aceh Besar yang mendukung sepenuh jih dan beuna ureueng pihak swasta untuk didukung. Ureueng nyan saling berkolaborasi untuk meminta ke pusat demi pemekaran Aceh Raya. Uroe nyan kon pakon 26 thôn hana mekah-mekah. Karena geutanyoe nyang lobby nyoe pihak swasta. Pihak swasta meunyoe hana didampingi oleh pihak pemerintah, itu tidak ada pemekaran. Nyoe pemerintah sendiri yang maju ke didukung oleh pihak swasta demi kepada geutanyoe bersama. Solusinya untuk jeuet bagaih mekah di Aceh Raya, beuna pemerintah ureueng AP1, itulah harus kita dukung bersama-sama untuk memenangkan nomor urut 1. Hidup Che Muarom! Hidup! Nyoe adalah lôn sampaikan. Memang geutanyoe bèk rugoe tengok. Meunyoe hana tasampaikan nyoe pemekaran, toh nyang bupati 5 thôn nyang ukeue nyan diisukan lom. Ditamong wilayah geutanyoe untuk pemekaran Aceh Raya. Tapi nyang isukan nyan kon ureueng putra daripada wilayah geutanyoe, ureueng putra daripada kecamatan lain. Makanya, oleh karena nyan, hadirin yang berbahagia yang hadir bak malam yang berbahagia nyoe, tiga lôn sampaikan demi terwujudnya cita-cita geutanyoe memudahkan pembangunan, secepatnya pembangunan di Aceh Raya nyoe dan mekarnya Aceh Raya, mari geutanyoe perjuangkan Syekh Muharram untuk menjadi Bupati Aceh Besar. Hidup Syekh Muharram! Hidup Syekh Muharram! Hidup Syekh Muharram! Jadi nyoe program Syekh Muharram nyoe adalah bèk meuleusèe singoh, nyoe demi kepada geutanyoe bersama, hana janji manis lé. Karena na kandidat lain berjanji manis, dengan mengeluarkan sebuah program adalah peuet ba'da maghrib. Peuet ba'da maghrib, ngon ulôn sendiri, lôn cit ka lôn peuet ba'da maghrib. Kamoe na dayah saboh, dayah Nurul Huda, banmandum ureueng gampông jak peuet aneuk miet sinan mandum. Meunan cit gampông sebelah lôn jak peuet mandum, jak peuet mandum ba'da maghrib. Program nyoe kon program lahé oleh salah sidroe kandidat bupati. Program nyoe digolong tsunami. Masa ubit-ubit ayah lôn, masa ubit-ubit mak lôn, masa ubit-ubit lôn, cit ka beujalan peuet ba'da maghrib. Nyoe bèk neupiké saboh program salah sidroe kandidat bupati. Cuma untuk melanjutkan program tersebut ada bagusnya. Jadi jangan diklaim bahwa itu program saya. Ubit lôn goh bupati nyan ék, jadi ka lheueh peuet ba'da maghrib. Peuet sabe. Jadi bèk kita program, karena ka dalam bak TikTok program peuet ba'da maghrib, program unggulan. Itu sebelumnya sudah ada sebelum bupati itu mencalonkan diri. Jadi bèk geutanyoe, bèk salah-salah piké. Jadi program yang bagus demi untuk pembangunan di Aceh Besar dan Aceh Raya pada khususnya. Jadi bak malam yang berbahagia nyoe terjawab sudah. Dan mari ureueng Leupung, selamat datang nyoe Pak Ketua Forum Leupung, karena malam baroe Pak Ketua Leupung seumangat that nomor 2, nyoe malam nyoe beuseumangat nomor 1. Jadi nyan, Pak Ketua Forum Leupung, Bapak Abdi Jaya, mudah-mudahan gobnyan ada komitmen. Geujak geupeugah, bèk peungaroh awak droe, nyoe Pak Amin ka geujak tadi hana geujak. Watèe deklarasi uroe nyan, watèe pendaftaran uroe nyan, cit ngon lôn bajôh bu. Pak Amin Dayat ngon lôn bajôh bu, tanyoe tajak droe tapi tapiléh teutap ureueng droe kali nyoe. Jak tuho bak taho, jak piléh ureueng droe. Jadi mungkin lagèe nyan yang bisa lôn sampaikan sebagai ka meulakèe permintaan kata-kata sambutan bacut. Leubeh kureueng, kureueng leubeh lôn lakèe mat. Lôn akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih untuk Ketua Forum Keuchik Peukan Bada. Kira-kira na seumangat untuk pemekaran Aceh Raya? Sepakat apa mundur? Kita langsung Pak nyang galau. Ya, nyang hadir adalah tokoh-tokoh banmandum. Kon masyarakat, ya. Kon masyarakat kadang menurut, kon masyarakat dari Ketua Forum Keuchik, tapi adalah tokoh undangan nyang dituakan banmandum. Maka awak droen harus bersepakat banmandum, neupeuduek rapat di setiap kampung watèe tinggai 3 minggu teuk. Untuk tapeureuntèe Aceh Raya harus menang ureueng dari putra daerah Aceh Raya. Hidup Syeh Muharram! Berikut jih, tanyoe leukoh saban-saban dari ureueng syik geutanyoe, ukeue keu Syik Ali Darul Imarah, kamoe persilakan dengan segala hormat. Nyoe di Lhoknga, pembentukan Kabupaten Aceh Raya. Hah? Inoe yuk. Hah? Ha, dah kali. Ada leh. Nyoe ada leh. Seumangat that ureueng balèe. Seumangat that ureueng balèe pembentukan Aceh Raya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Pertama-tama mari tanyoe selalu Maju juga. Bersyukur kehadirat, bersyukur kepada Allah. Apalagi kita malam diberi kesehatan, diberi kesehatan, diberi kesehatan. Gèt, gèt, gèt. Lakèe doa beujadèh Aceh Raya. Apalagi buleuen nyoe buleuen Maulud, le Penghormatan lôn kepada calon bupati Syekh Muharram Idris. Cuma waktu penghormatan Nyang lôn muliakan hana lôn puput sidroe. Itu anda. Karena itu ke, 15 minit, lôn 5 minit. Sabab bukan meunyoe. Hana tuan, cit ka sampaikan, cit ka peukato dua ka beutôi, dua nanggroe. Nah, jadi beutôi. Tapi peue nyang lôn maksud nyoe, beumanfaat, bèk sia-sia, bèk hok-hok, bèk hok-hok. Maka meunyoe jeuet peugah ngon 15 minèt, ilôn jeuet 5 minèt. Minèt, dalam itu kan. Cuma secara umum, lôn penghormatan lôn yang mulia kepada seluruh yang hadir. Para tokoh, teungku, sama aneuk keuchik, mukim, abang, adék, aneuk lôn nyang ka hadir keunoe, semua. Peugah cit, peugah ngon nyan. Semua nyang hadir keunoe, nyang lôn muliakan, mudah-mudahan tanyoe selalu dilindungi oleh Allah. Amin. Cuma bacut lôn cerita. Pertama, nyoe meurudok apa? Beulanjutkan, beulanjutkan. Ilôn umu ka 70, 70 tahun. Alhamdulillah, mantong syukur kepada Allah mantong beri ibadat. Ilôn. Maka nyoe nyang kesalahan, meurudok, rudok, apa nak cakap? Ya. Nyoe kan na bah bagaih batu, bah lompat-lompat demi menyamakan watèe. Nyoe bak lôn kalon na dua boh metode nyang disampaikan bunoe nyan. Pertama, di Ustaz Daniel nyan, kata tentang penasihat Rasulullah. Dasar. Amannya dia berkali pakai kuno masalah teknik, sistem banyak pun juga. Cuma nyoe dua boh metode. Saboh metode nyang neuteumé bunoe masalah Aceh Raya, saboh teuk masalah bagaimana cara Syekh Muharram beudeuet keu bupati. Meunyoe masalah Aceh Raya, lôn nyang ka masalah. Lôn nyang peugah. Nyang peugah panitia phon teumasok Tuan Daud Mat, Daud Yusuf. Lôn teuka pemuda dari Mara. Nyang peugah phon dari Di Lhunga. Meunyoe jiwa untuk Aceh Raya, peugah peugah. Masalah Aceh Raya meunurot dari dulu sampai sekarang tetap berdoa, berhasil. Bahkan waktu-waktu, meunyoe perjalanan dalam Aceh Raya harus jadi, jadikan perjalanan pasti berhasil. Ya, aneuk muda-muda dan orang Gampông Langgabu. Mantong aktif bak dagang dah usaha. Urusan Ukraina. Dana na keberanian. Tapi ada pihak-pihak yang tidak merelakan itu tadi. Yang harus jadi tokoh-tokoh yang ini mangat dijelaskan. Insya Allah, sampai lagi. Sebab ni ada muncul dia, kata dia. Kalau muncul hana ada. Hana lagèe sumbangan bak masyarakat. 50 leubeh, 100 leubeh juta nyan. Nyan teknik. Nyang peugah pada, nyan teknik. Tapi itu bersama. Nyan saboh meunyoe masalah Aceh Raya, meunyoe lôn meudukung seupeunôh jih, lôn panitia pertama teumasok kon keudua, oh, nyang keudua pertama Daud Mansur almarhum. Itu nyang penting. Sampai nyan ada di empat dalam lima, sampai meninggal. Ha, hana gleh mandum. Aceh. Apa tu, Yud? Bèk ulôn harôh bèk nyan keuh cara. Nyang saboh, meunyoe masalah Aceh Raya, pribadi lôn teutap niat jadi, karena lôn sidroe peucetus panitia, pendiri panitia Aceh Raya. Yang kedua yang penting, yang sangat penting dan lebih penting. Inilah kita untuk memenangkan Syekh Muhammad. Itu yang pertama. Karena Bapak ini bingung dah. Lebih lapar tu. Kalau ulang-ulang, ulang, ulang, Bapak. Itu pun apa tu? Al-Fatihah sama itu. Perjalanan-perjalanan yang telah itu harus kita jalankan dengan cermat, dengan benar. Karena Bapak DPR, Pak, amanah DPR satu, amanah DPR lain, amanah kita mati. Jangan, jangan, jangan lagi. Ha, nyan meunyoe bukan. Cuma jinoe, bagaimana cara tanyoe taperjuangkan Syekh untuk jadi bupati. Karena jauh-jauh hari pasti 40 baca ribu lebih, alhamdulillah. Bapak tadi, nyan lagèe, nyoe kheueh nyang geukheun bupati rakyat. Meunyoe bupati jadi partai, bupati partai rakyat. Meunyoe jadi DPD, mantong KTP pun harga rakyat. Meunyoe partai, SK lagi, SK partai. Ilôn teknik metode nyan hana meugah. Mungkin program nyan hana meugah. Cuma jinoe nyang pokok utama, cék beujeuet keu bupati lé. Nyang saboh, nyang paling galak, kalau cuma, nyang saboh hal nyang jadi satu nyang jadi terjadi keunong. Perimbangan antara bupati dengan wakil bupati. Nyan hana tanda laén. Nyoe bèk neusia-siakan, nyoe neupakai supaya bupati ngon wakil bupati menjadi pimpinan di Aceh Besar. Syekh Mara Dasuki. Amin. Nyoe nyang penting. Oh, ban ka meunang, langkah kedua, ayo kita maju ke Aceh Raya. Hidup Syekh Mara. Nyoe nyang langkah. Nyoe mandum kerja keras, harus yakin, doa bak bandum nyoe, dan ulama-ulama guru-guru doa. Karena lôn dah hadangan, lôn dah tantangan. Nyoe neupeugah nyoe, awak nyoe jadi fikir mandum nyoe. Bèk singoh bak dakwah, bak apa, jiweh-jiweh nyoe mona. Jiweh-jiweh keunoe. Hati-hati. Nyan strategi kemenangan, strategi untuk mengalahkan. Tanyoe bèk tapeubuet, lôn deungoe nyang teuma Syekh Mara nyoe, tanyoe bèk tapeutiupkan goe, tapeutiupkan goe, tanyoe bèk tapeuteugok, tanyoe bodoh, itulah yang paling baik. Hana boleh kan, jadi saya apa dah? Kan apa dah, kan buruk. Maka dalam hal nyoe, bila program tu, dia peugah di Senopati, teknik mungkin lagi peugah ngon di ketua forum, dan ketua forum, kita kurang sama lah. Nyoe neubeupeue, bahwa tu forum kritik, lôn nyang padum. Ya. Forum kritik. Pakon. Watèe konflik, kritik mandum meunan. Watèe lôn peugah forum, sapa saja tolong bak forum, bèk jak bak kritik droe-droe kritik, lagèe turun masa. Ilôn 26 thôn lôn kritik. Lôn sayang kepada rakyat, sayang kepada sahabat rendah. Maka watèe pertemuan lôn di Bukajah, lôn peugah lé. Bak lôn meudukung peunoh Syekh Murada Senopati. Teungoh bunoe neupeugah, teungoh beutôi-beutôi keu nyang sidroe peujuangan rakyat. Alhamdulillah, geupeusalamat lé Allah Taala sampai jinoe sehat buka. Hana bangga geutanyoe nyoe untuk dapeuet Senopati. Paling bak sebenarnya Brunei, Brunei Mahdi. Mahdi, di Brunei. Tadi mah, kebetulan, dia di sini yang buat, oh, itu benar. Coba baca mencari. 1 kilo itu. Tadi yang betul. Bukan, bilang buat Brunei, tapi nama dia, betul, betul, yang betul. Meninggal. Dan betul-betul. Yang mana bukan untuk wajar dan pantas untuk nyanda ke bupati. Pamannya meninggal mati. Keingat, geuhnyan mantong panglima, hana berhenti, hana digantung, hana berhenti. Apa salahnya? Dan jinoe, salah juga. Hana lé bak panglima pegangan menjadi pemimpin rakyat Aceh Besar yang aman, tentram, sejahtera. Hidup Syekh Mara! Maka dalam nyoe, masalah Aceh Besar, Masalah Aceh Raya, lanjutkan peperangan, dan watèe nyoe peperangan harôh meunurot neupeulajari langkah-langkah nyang matang, bèk 20, beutôi bukan 25, 26 thôn. Asai nyoe hana peue leupah, leupah raya. Nyan, insya Allah. Di lhungam. Nyan laju, nyang pih, nyang utama jinoe, neutulông tangan. Untuk orang nomor satu dah terasa dulu. Ini pokok. Lhungam, bang. Cuma, alhamdulillah, dan nyoe dalam calon bupati ngon wakil bupati cukup imbang. Siblah barat bupati, siblah timur calon wakil bupati. Dalam hal nyoe, tanyoe tetap mempersatukan Aceh Raya nyoe untuk satu Aceh apa nama. Cuma dah buah orang nyoe. Pada benar kan? Hah? Wah, nak tu. Nyoe, nyoe yakin semua orang. Yang percaya. Dengan syarat nyoe tadukung, tadukung cara doa. Tapi bèk tingkat Aceh Besar, Aceh itu tanggung memang. Inilah batu loncatan untuk tak orang nyoe. Bèk adu batu kamu dah kita. Hana. Itu kaji maju lo tu. Coba ini program nyoe nak batu. Batu loncatan yang pertama punya mat rakyat. Kabupaten. Aman tentang pendidikan program wisata jalan, lalu hanya bah seperti gubernur. Merebut, merebut, ayo bunuh. Maka dalam hal nyoe, dua boh poin, saboh poin nyoe Aceh Raya, ulôn panitia pertama pendiri, apa, perencana untuk pembangunan Aceh Raya. Yang kedua, untuk calon bupati, mungkin bak buleuen puasa teupeu lôn cuba maju leubeh lagèe daripada. Itulah bupati rakyat. Menang musyawarah. Menang. Demikian mungkin lebih kurang sudah, tetapi kembali ke Allah. Kembali. Cuma ada yang punya apa, benda buyon supaya benda kecil biar dengar dan yang mudah nyoe inti. Peue nyang peugah nyoe, jeunyak jak, apa tu, koperasi laju jelas, jelas, jelas. Jelas, apa masalah-masalah rakyat, masalah mana? Ya. Hai kan, umat rakyat 26 tahun lagi baca. 26 tahun ya, detik. Tapi, hana beutôi, hana beutôi. Mandi di galah, di bek kubur dalam sebagai, apa ni, apa kata, cuma sebelum boh keunoe, kamoe ka lheueh peugèt pengumuman di Bugajah, di kecamatan. Pada malam nyan lôn himbau seluruh kecamatan Darul Maram mohon bantu Syekh Muara menjadi bupati. Secara umum, secara khusus, desa Darul Maram, desa Bugajah nyoe harus menang menjadi Syekh Muara. Nyan lé, Pak. Amin. Nyan lah penyampaian lôn, leubeh kureueng lagèe meu'ah, maklumlah lôn ka tuha, nyoe peugah apa hana apa-apa nyan lagèe meu'ah. Demikian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panah baju. Terima kasih untuk ureueng chik tanyoe, tokoh pendiri atau penggagas Aceh Raya, Keuchik Muhammad Ali Darul Imarah. Berikut jih, na deungon sejarah Pak Cik Bupati ikot, dengan 28 keuchik di Darul Imarah keunan peucah, beutôi? Salah sidroe perwakilan keuchik, kita nyoe lagèe Teungku nyang teuhoreumat, Pak Keuchik Taufik, kamoe persilakan. Dengan segala hormat. Oh, yang empat. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Syukur alhamdulillah kita sampaikan kepada Allah subhanahu wa taala, yang mana pada malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe mantong geubri sehat badan, sehat pikiran, dan dapat berkumpul di gudang yang berbahagia nyoe dalam saboh acara untuk memenangkan Syekh Muharram bak periode 2025 sampai dengan 2030. Jadi, Syekh Muharram nyoe geuék dari jalur independen, jalur perorangan, dan hana tuwoe cit seulaweuet dan saleuem geutanyoe sanjungkan keuharibaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana Nabi geuba geutanyoe dari alam jahiliyah ke alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan. Dan hana tuwoe cit seulaweuet dan saleuem kepada al dan sahabat, di mana kedua ureuëng nyan ka geubantu Rasulullah untuk tegaknya dinul Islam di ateueh permukaan umat nyoe. Penghormatan kepada Syekh Muharram Idris, penghormatan kepada Ketua Tim Pemenangan Komando Kabupaten, penghormatan kepada nyoe hana dukeu lé keudroe-keudroe, doa bagi bandum, kepada sagoe dua limong, baik tokoh-tokoh, keuchik, imum mukim, teungku, dan laén-laén. Jadi, bak teuk nyoe, calon bupati bersama Pak Sukri, mari geutanyoe bersama-sama nyang ka hadir bak sagoe 25 untuk tapeumeunang Syekh Muharram. Jadi, dengan meunang Syekh Muharram, Bupati Aceh Besar berasal dari sagoe 25. Hidup Syekh Muharram! Hidup Pak Sukri! Hidup independen! Jadi, geutanyoe nyang ka hadir di sinoe mandum, mari geutanyoe mendukung dan berdoa. Tanyoe sikureueng jih, aneuk, inong, keuluwarga, syedara sampéng, masyarakat gampông, masyarakat kecamatan, leubeh luwah-luwah jih kecamatan-kecamatan laén, untuk tapeumeunang Syekh Muharram bak thon 2025 sampai 2030. Seluruh tokoh pembentukan Aceh Raya, bro. Bisa. Ayo, sagoe 25 bersatu. Mari geutanyoe, sagoe 25, 75% suara. Insya Allah bisa. Jeuet tabantu ngon suara-suara kecamatan laén, baik Timur, Lembah Serawan, Rapi. Jadi, neutulông nyang ka hadir di sinoe, neubantu kali nyoe, karena bupati berasal dari daerah tanyoe. Meunyoe hana tabantu, nyoe keuseumpatan. Keuseumpatan hana teuulang keudua kali jih. Nyoe tokoh-tokoh mandum. Keuseumpatan tidak teuulang keudua kali jih. Jadi, mari geutanyoe beusama-sama. Tim nyang ka teubentuk harus solid, harus bekerja ekstra. Watée 12 uroe teuk. Watée 12 uroe teuk. Hari H tanggal 27, mari geutanyoe tapeumeunang calon bupati geutanyoe, Pak Syekh Muharram dan Pak Sukri, khusus di sagoe 25. Jadi, sigoe teuk lôn sampaikan, apabila Pak Syekh Muharram menang, bisa terpilih insya Allah dengan doa dan dukungan geutanyoe bersama. Aceh Besar atau jeuet geupeureumakmur. Jadi, Aceh Raya pih jeuet geupeulahé. Syarat jih harus meunang Syekh Muara dan Pak Sukri. Baru lahé jih Aceh Raya. Karena kunci Aceh Raya bak bupati. Bak bupati hana jilakée, berarti hana jadi Aceh Raya. Hidup Pak Muara. Hidup Pak Sukri. Hidup independen. Karena jalur independen adalah jalur perorangan. Dari rakyat untuk rakyat, kembali kepada rakyat. Meunyoe tanyoe hana pakai partai politik, tanyoe hana urusan. Berarti kon hana urusan ngon DPR, ngon DPR tetap sama. Kon dari kata hana urusan ngon DPR. Jadi tanyoe hana tauruh anggota DPR. Jadi untuk thon nyoe, thon 2025 sampai 2030, 28 thon. Jadi kamoe pih hana merasa dendam. Nyan berarti kesalahan kabupaten karena keuchik dipilih oleh rakyat, tidak bisa diberhentikan. Jadi nyan sejarah jih, kamoe dipilih wajéb, padahal kamoe mencoba. Kon meujak tamong Aceh, kon meujak tamong kota. Karena tamong kota Banda Aceh nyan peureulée proses, peureulée persetujuan DPR. Jadi awak terlampau kasar terhadap awak kamoe. Kamoe pikir dah betul. Kamoe mana bunga. Insya Allah kamoe watée pasangan putéh. Kamoe hanya kamoe dok dapat cit juga. Jadi mendingan kamoe ka mudong bak blah pasangan putéh. Jadi kamoe bekerja ekstra untuk pasangan putéh. Insya Allah ternyata pasangan putéh bisa terpilih dan kamoe dikembalikan waktu Hidup Pak Sukri, hidup Pak Muara, hidup independen. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Satu, dua. Kita mak echo masuk pada tes mak. Supaya kita rukun dengan benar baru dia. Ya. Kamoe meuteupeue Bang Cik, proses datang dari satu rapat abang-abang untuk dapat menangkap Bang Cik dan berjuang dengan lôn bendahara umum pemenangan Pak Cik dan bendahara umum Partai Aceh di masa yang lalu nyan, dan uroe nyoe saban-saban seayun langkah untuk tapemenang putra daerah awak nyan di Dua Limong. Hidup Syekh Muara! Hidup Syekh Muara! Panitia bagi kueh. Ya, panitia bagi kueh. Nah, nyang bri hiburan, ketujuh arwah di bawah teman-teman, ya. Nah, nyang bri hiburan, di bawah ketujuh arwah di bawah. Untuk berikut ini, kita jawab lagi kesediaan tokoh dari Kecamatan Rhung. Keuchik Ilyas, ukeue Pak Keuchik Ilyas, kamoe persilakan. Leupung, Leupung atau lôn? Dan mau dua Ilyas, Bapak. Leupung na Ilyas, di lôn pih Ilyas. Lôn ilée, oke, lôn ilée, ya. Lôn ilée, lôn ilée, kamoe persilakan. Ya, untuk orang kedua, ya. Tabri tepuk tangan yang meriah untuk Pak Keuchik Lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Segala puja mari kita sama-sama syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah talimpah rahmat dan nikmat kepada sehingga dapat berkumpul dalam tempat makanan mulia nyoe. Teuka lhong jiôh that teuduek bak ujong lôn di gabeh. Calon bupati tanyoe adalah Syekh Muharram. Dan likot bak nyan, Angkatan penghormatan tuan kepada Teungku Syekh Muharram dan juga anak buah penghormatan tuan kepada tokoh-tokoh masyarakat. Angga, jaringan hana apa? Dan juga anak buah penghormatan tuan kepada seluruh masyarakat. Hana penonton, hana apa, hai kalau. Yang hadir pada tempat makanan mulia ini. Lôn adalah mantan Pak Menteri dari Telkomsel. Desa Jantang, Kecamatan Lhong, tahun 2021. Dan berikut bayan, kamoe atas nama masyarakat Lhong atau dari tokoh-tokoh Lhong sama-sama untuk geutanyoe taperjuangkan untuk kemenangan Syekh Muharram yang geutanyoe harapkan. Dan menanti mungkin di kecamatan-kecamatan lain yang kamoe harapkan bandum tanyoe bersemangat dan bersatu untuk kerjasama supaya terwujudnya Aceh Raya dan seterusnya kepada Aceh Besar yang saya cintai. Dan kamoe atas nama dari masyarakat Lhong, mungkin kamoe siap untuk mempemenangkan Syekh Muharram. Ada hana 100%, mungkin 80%. Mohon doa. Tetapi yang harapkan, banyak 100%. Mungkin kamoe lakée jih dari kecamatan-kecamatan lain sama-sama kita perjuangkan. Karena tanyoe mandum ingin perubahan. Ingin perubahan kepada aneuk-aneuk geutanyoe masa akan datang. Karena pakon lôn peugah lagée nyan, lôn watée nyan teumasok lagée bapak peugah meunoe, bukon sibagai na dalam tim pemekaran Aceh Raya, Aceh Raya. Beutôi, kamoe dua kamoe meuduek di rumoh, deungon na kamoe meuduek lom di Simpang Peuet, bak hotel nyan, tapi hana berhasil. Mudah-mudahan dengan na putra dari peukeut tanyoe jinoe adalah ureueng tuha tanyoe, Syekh Muharram, mungkin wujudnya Aceh Raya. Mudah-mudahan sama-sama kita perjuangkan, kamoe atas nama dari Kecamatan Lhong, mungkin na tim yang disediakan oleh, tageupilih oleh mungkin panitia, untuk kemenangan Syekh Muharram sebagai Pak Dek, kamoe akan mengikuti arahan dari beliau. Mungkin yang kamoe harapkan kepada seluruh yang ka hadir di sinoe, sama-sama kita perjuangkan dan itikad baik. Mungkin 'oh noe mantong nyang dapat lôn sampaikan. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, terima kasih kepada Bapak Keuchik Ilyas dari Kecamatan Lhong, perwakilan dari tokoh masyarakat Lhong, yang telah diberi penyemangat kita bersama. Kamoe sampaikan bahwa hasil survei di berbagai kecamatan, khususnya dari Jantho, insya Allah 60% suara untuk Syekh Muharram. Kemudian dari Lembah Seulawah, insya Allah 50% suara untuk Syekh Muharram. 70% suara untuk Syekh Muharram. Kemudian Kota Malaka, insya Allah 45% untuk Syekh Muharram. Bahkan lagi peugah meunan, Tuan Malaikat itu bahwa silsilah dari persaudaraan Syekh Muharram dan keluarga besar Bapak Syukri na di Kota Malaka. Insya Allah, Kota Malaka kecuali tiga Bang Dul yang menang Kota Malaka. Ada yang di pun hana menang. Ya, jadi Bapak Ibu ada tegur. Ya, terima kasih. Kemudian kita nyoe Pak Keuchik Leupung, Pak Mukim ya, Pak Mukim Leupung, Pak Mukim Ilyas. Kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunoe watèe meusigoe jak ngon Pak Keuchik M. Amin Dayan, lôn tanyong, "Nyan rhot meulamoe?" Nyan hana rhot meulamoe. Luar biasa. Tepuk tangan. Dan lôn luar biasa salut kepada ayahanda geutanyoe Pak Keuchik Ali. Umur hampir 80 tahun, tapi semangatnya luar biasa. Semoga Allah berikan keberkahan umur bagi beliau. Penghormatan lôn kepada Syekh Muharram, kemudian uroe kamoe mandum nyang hadir, banmandum para keuchik, banmandum para mukim nyang na di Sagoe Dua Limau, nyang na dalam wilayah Aceh Raya. Insya Allah, Syekh Muharram Bupati melahirkan Kabupaten Aceh Raya. Bak malam nyang berbahagia nyoe, kamoe watèe meuangkat dari di bunoe, nyoe deungon seumangat nyang sangat tinggi memang. Malam nyoe sebagaimana geupeugah lé Pak Keuchik, hana rhot meulamoe. Ya, karena bukan nyong jih, namanya bang, keuchik ke bang, hana rhot. Hana rhot lé. Mungkin hana rhot lé. Jadi kamoe nyoe hana rhot lé ya. Jadi malam nyoe hana istilah rhot. Hana istilah rhot malam nyoe. Karena nyoe adalah kepentingan untuk Sagoe nyoe. Sagoe Dua Lima. Untuk kepentingan Aceh. Jadi, terima kasih kepada banmandum nyang ka berhadir bak malam nyoe. Mohon aminkan. Saya sebutkan malam nyoe Syekh Muharram Bupati melahirkan Aceh Raya. Aminkan tiga kali. Syekh Muharram Bupati melahirkan Aceh Raya. Amin, amin, amin. Syekh Muharram Bupati melahirkan Aceh Raya. Amin, amin, amin. Insya Allah. Alhamdulillah. Jadi, jameun lôn lagi disampaikan di Pak Keuchik Ali. Ka 26 thôn perjuangan Aceh Raya. Awai, kamoe cit tanyong-tanyong kamoe aneuk muda, pakon lagi Aceh Raya tu. Nyan nyoe bunoe, payah sampai 20 phôn. Pikir 20 phôn, berapa 20 phôn? Ya. Tapi nyang peureulèe tanyoe sampaikan, nyang peureulèe tanyoe ingat pun. Inoe, insya Allah. Inoe cit teungoh item dan teungoh rayeuk. Betul? Teungoh item, nyoe tamanfaatkan inoe. Alhamdulillah, Ketua DPRK dari Sagoe meunan. Sagoe Dua Limau, ya, insya Allah. Ureueng brok-brok efek Jakarta ka na, tahu inoe. Pak Presiden Persiraja, Haji Nazaruddin Degau. Insya Allah, meunyoe Syekh Muharram jadi bupati, akan melahirkan Aceh Raya. Hidup Syekh Muharram! Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, kepada Pak Bandung yang dari Gunung, ini adalah projek untuk memenangkan Syekh Muharram, terutama di Sagoe Dua Limau, di kawasan Aceh Raya, dan secara umum adalah di Aceh Besar. Lôn sering cit ditelepon-telepon lé ngon-ngon, bahkan mantan-mantan anggota dewan, mulai dari Montasi, Indrapuri, Teulimbung. Banmandum peugah bahwa bak saboh-saboh lokasi di titik-titik kamoe, uroe nyoe ka meubalek mandum dukung Syekh Muara. Jadi geutanyoe hana peue. Uroe nyoe geutanyoe hana peue, kon hanya sagoe dua limong nyang dukung Muara. Ban saboh Aceh Besar akan mendukung Syekh Muara. Kenapa kon? Rakyat Aceh Besar butuh perubahan. Betul? Rakyat Aceh Besar butuh perubahan. Ka lheueh kalon, padang ka lampu likot. Kon sama model, sama mandum, betul? Sama mandum. Sama mandum model. Tapi gohlom begitu tampil Panglima Syekh Muharram, ureueng jipeudong gulée. Jipeudong gulée ureueng. Syekh Muharram ka mencalonkan diri menjadi Bupati Aceh Besar. Insya Allah, Syekh Muharram menjadi Bupati, Aceh Raya akan lain. Amin, amin, amin. Dalam ilmu marketing na istilah, apa namanya, multi level marketing. Multi level marketing nyan bagaimana kita memenangkan, mencari, apa namanya, kita jaring, kita yakinkan orang. Kita yakinkan bansaboh kawasan Aceh Raya, kemudian banmandum Aceh Besar, bahwa sosok Syekh Muharram adalah sosok yang, apa namanya, layak untuk menjadi Bupati Aceh Besar. Kemudian dalam ilmu marketing meunan cit na istilah, apa namanya, selling in. Selling in itu bagaimana kita menata sebuah produk untuk geutanyoe peuleumah ureueng luwa bahwa produk Syekh Muharram layak untuk menjadi bupati. Ya, kemudian dalam ilmu marketing na cit istilah selling out. Ketika geutanyoe ka bersepakat banmandum, produk yang kita maksud tadi adalah Syekh Muharram harus menjadi Bupati Aceh Besar. Ini siapa, Bang? Jadi, mantong na rekan-rekan geutanyoe nyang laén, di Pak-pak Bisi nyang laén, mungkin Pak-pak mungkin nyang laén, sebagaimana lôn sampaikan watée lôn pembukaan bunoe, nyoe hana rem malam nyoe. Setuju? Ya, malam nyoe hana rem, bro. Hana rem dah malam nyoe. Nah, ya, insya Allah. Syekh Muharram Bupati melahirkan Kabupaten Aceh Raya. Kemudian nyoe menyangkut ngon saboh. Mungkin nyoe disambung bak teknik, ada konsultannya nanti yang lebih mempertajam masalah. Geutanyoe lagée lôn sampaikan dulu. Ureueng gok-gok di Jakarta na nyoe. Tinggai daripada geutanyoe tu nyoe. Geutanyoe kesepakatan untuk tamekarkan Aceh Besar menjadi, ada bahagian Aceh Raya di nyoe kan tanggal 26 tu. Wujud mungkin ada banyak persoalan. Tapi sedikit demi sedikit, wujud dengan tampil beberapa tokoh kita di tingkat nasional, apalagi, ya, Pak Presiden Persiraja adalah putra asli dari Aceh Raya. Kapan lagi? Pajan lom tanyoe untuk melangkah, meyakinkan semua pihak agar Aceh Raya itu segera lahir. Dan padub-padub malam nyang ka likot, lôn malah pernah cit lôn deungoe dari grup sebelah. Ya, dari grup sebelah. Pernah cit lôn deungoe bahwa ureueng penting nyang lôn maksud, bahwa Aceh Raya akan segera lahir. Amin. Mudah-mudahan mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan Syekh Muharram Bupati melahirkan Aceh Raya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, hana dukung jaringan. Terima kasih Pak Mukim dari Lebong yang ka lheueh geubri seumangat kita bersama untuk mendukung kemenangan Syekh Muharram, putra dari Aceh Raya. Untuk mengikuti berhubung Pulo Aceh, lah sidroe bunoe PNS, jadi hana tahu ya, dek, terjaga cit. Penghargaan terakhir tabri keu tokoh dan utama. Ukeue Pak Keuchik Mawardi kamoe persilakan. Ulang mai lé. Di rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Puji syukur sama-sama tanyoe panjatkan keu Allah Subhanahu wa Taala. Dengan izin Allah, dengan rahmat Allah, malam nyoe tanyoe ka dapat meusaboh, ka dapat berkumpul bak acara nyang mulia nyoe. Ha, selanjutnya jih, saleuem saleuem bagi peumulia tanyoe Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka geupeugah tanyoe dari alam kebodohan ke alam nyang lagèe rupa. Selanjutnya jih, penghormatan lôn kepada kandidat tanyoe Syekh Muhadan dan Pak Sukri. Nyang bahwa lôn malam nyoe hana lôn tangga lôn duduk keunoe. Karena di lôn tangga kau cedok nyoe, yuk. Duduk lagi. Tiba-tiba, tiba-tiba mati dia, dia kata, Dengan dia lôn ahli Daud mati. Lôn dari dibungkus sepuluh. Kata nyang beliau, cuma lah 22 tahun. Dan lôn sebagai keuchik, terutama, aku datang lôn mulai 2010 sampai 2023. Lah peraturan jinoe hanjeuet maju lé gob tu, ka jadi tu mulai lah. Kalau macam jadi keuchik, takut lah tu. Peue boh parti? Peue boh parti, seulama lôn meujabat keuchik gampông Lam Buneh. Boh na lôn teumé keuchik nyang takot limong. Mulai bak Bupati almarhum Pak Bupati Daud, Adu Muli, Maulidi Ali, KPJ lah, peue boh parti. Hana ulôn boh, Pak Adu takot. Meunan lé itu, nyang lôn deungoe Syekh Muhammad bin Bupati, nyang ka deungoe limong pukon nyoe. Ada mata kaya sendiri. Nah, nah, alamat nyoe, tanyoe mandum baik. Nyang penting lé. Meunyoe dari Aceh, bak Aceh, bukan naik ka tidak, bukan jadi. Nyoe nyang tanyoe na tukang lah, mulai nyang ikam baru tujoh boh tangkat. Nyang ada penting, mana penting lé. Maka ada pembukaan oleh kumpul hati dulu. Cuma tu agak kunci lo dah. Jadi, ada kamu tahu lagi. Tahu dah lagi, ni lah buka, hukum buat ni, buka, buka dan buka ni pandai. Yo, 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 yo. Cek, kucing, yo, hana, Aceh, Aceh Raya Bengkala, sudah. Pernah yang di kamu WA, dari teh, di rumah. Lôn bicara rumoh, kan kamoe tahu dia orang gila dia. Kata-kata dia, guna orang dia. Kata dia pun dia bui, baik dia dengan dia punya budak. Jadi, bèk lôn banyak panjang kata Islam. Jinoe, ya, jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tokoh mandum malam nyoe, tokoh Aceh Raya. Baik. Terima kasih untuk Pak Keuchik Mawardi dari Darul Kamal sebagai penutup perwakilan Jongkok tujuh kecamatan. Namun yang tersisa Pulo Aceh karena bunoe ka tateupeue identitas pegawai, jadi bèk tabek. Kamoe lakèe meu'ah perwakilan Pulo Aceh dan insya Allah Pulo Aceh, saya yakin bersama pejuang-pejuang independen dan bersama Haji Syekh Muharram Idris. Berikut yang kita banggakan, calon pemimpin geutanyoe di Aceh Besar yang akan maju. Ukeue Yang Mulia Panglima Aceh Rayeuk, Teungku Haji Muharram Idris, kamoe persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saboh ilèe saban-saban dan sabe-sabe geutanyoe pujoe Po teu Allah nyang ka neubri sehat badan, sehat pikiran geutanyoe bandum, dan juga ka neubri rahmat dan hidayah geutanyoe bandum, sehingga geutanyoe ka jeuet tameusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe. Dan juga seulaweuet beriring saleuem hana tuwoe cit, saban-saban dan sabe-sabe geutanyoe peutroh keu junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka neuba geutanyoe dari saboh alam jahiliyah, dari saboh alam kebodohan ke alam Islamiah, ke alam nyang peunoh deungon ileumèe peungeutahuan. Dan juga keu banmandum ata sahabat droeneuh nyan, dan juga keu banmandum tabi'in, tabi' tabi'in, dan juga keu banmandum ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat keu ateueh rhueng donya. Saboh ilèe nyang lôn hormati dan lôn muliakan, banmandum tokoh-tokoh Aceh Raya nyang ka beuhadir. Dalam hal nyoe, tokoh-tokoh Aceh Raya nyang na dalam Keucamatan Lhok, nyang na lam Keucamatan Leupung, nyang na lam Keucamatan Lhoknga, nyang na dalam Keucamatan Peukan Bada, nyang na dalam Keucamatan Pulo Aceh, dan juga nyang na dalam Keucamatan Darul Imarah dan Darul Kamal nyang ka beuhadir bak teumpat nyoe. Umi, khusus tokoh-tokoh Aceh Raya. Jadi, penghormatan lôn keu banmandum gurèe-gurèe lôn, teungku-teungku nyang ka beuhadir, para keuchik, ketua-ketua forum keuchik, dan juga para teungku, imum-imum meunasah nyang ka beuhadir, dan juga kepada banmandum para tuha peuet nyang ka beuhadir se-tujoh keucamatan di wilayah Dua Limong, di wilayah Kabupaten Aceh Raya nyang ka beuhadir. Dan juga terima kasih nyang lambok ulôn kheun kepada panitia pelaksana, juga bersama kepada Ketua Komando Independen Wilayah nyang ka beuhadir, dan juga Ketua Satuan Tugas nyang ka beuhadir, dan juga keu banmandum para tokoh-tokoh Komando Independen, dalam hal nyoe na Bendahara Wilayah dan juga na Sekretaris Jenderal nyang ka beuhadir sajan geutanyoe. Alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe ka tameusapat siat dalam rangka silaturahmi antara calon Bupati Aceh Besar dari jalur perseorangan dengan seluruh para tokoh gampông, kecamatan dan mukim nyang na di seluruh kecamatan dalam wilayah Aceh Raya. Terima kasih atas kehadiran lôn bandum. Jadi, alhamdulillah, bunoe ka tadeungoe saban-saban pembahasan ataupun ulasan daripada tokoh-tokoh geutanyoe yang mewakili kecamatan masing-masing sungguh luar biasa. Hayeue-hayeue that deungon peunoh, deungon peunoh deungon seumangat, peunoh deungon energi nyang kuat. Alhamdulillah. Lôn malam nyoe kheueh teuka keuyakinan lôn, insya Allah geutanyoe akan tapimpin Aceh Besar, insya Allah. Amin. Malam nyoe lôn yakin, ibunoe boleh lôn malam nyoe. Luar biasa. Lôn pike ketika lôn mencalonkan diri sebagai bupati melalui independen, lôn pike lôn hanya deungon Bang Sukri sagai dua. Ternyata ratusan ribu pendukung beliau di seluruh Aceh Besar. Allahu Akbar. Uroe nyoe geutanyoe ka tameusapat, walaupun bunoe ka lheueh tadeungoe bersama-sama, dan lagée nyang meutuléh bak undangan nyang trôh bak lôn, nyang bahwa acara musyawarah besar Kabupaten Aceh Raya, insya Allah. Jadi lôn hadir dan juga droen juga berhadir mandum. Teungoh lom tapeugah teuntang nyang laén, tapeugah seujarah bacut, supaya geutanyoe mangat leubeh kuat, ada pondasi kenapa geutanyoe harus mekar di wilayah Aceh Raya. Jameun gohlom na ibu kota raja, gohlom na Kerajaan Aceh Darussalam, awai na teudong sagoe, lhée boh sagoe di Aceh Besar, nyang kheun Aceh Lhée Sagoe. Jameun Aceh Lhée Sagoe nyoe bunoe meliputi Aceh Sagoe 22 boh mukim. Kemudian Aceh Sagoe 26 boh mukim. Kemudian Aceh 30 boh mukim. Geutanyoe blah noe jameun 30 boh mukim jameun. Bak saat nyang sama, Kerajaan Aceh teungoh nyan sideh di Kuta Rhem, Linge, Takengon. Di sideh kuta raja, kuta teumpat pos, teumpat ibu kota raja teungoh nyan di Kuta Rhem, Linge. Kemudian oleh pejabat-pejabat kerajaan, termasuk Raja Aceh watée nyan, melihat perkembangan Aceh terlalu lamban. Kerajaan Aceh terlalu lamban karena jauhnya dengan transportasi laut. Karena bak watée nyan transportasi yang diandalkan hanya laut, udara ngon darat goh na lom nyan. Kemudian oleh raja dan pejabat negara musyawarah, geutanyoe meunyoe taduek sinoe sabe-sabe nyoe, geutanyoe tidak akan pernah maju. Sehingga geucok kesimpulan bersama, geutanyoe harus tapinah. Geupiléh teumpat lé ureuëng nyan adalah u Aceh Lhée Sagoe. Nyan keuh bak teumpat geutanyoe. Sehingga paneuk cerita, rombongan raja berangkat dari Kuta Rhem menuju u Aceh Lhée Sagoe. Kemudian, paneuk cerita lom troh keunoe u wilayah Aceh Lhée Sagoe rombongan raja, kemudian geuhôi lhée droe ulée balang syiek. Lhée droe ulée balang syiek nyang pimpin sagoe-sagoe rayeuk bunoe. Ulée balang syiek sagoe 22, ulée balang syiek sagoe 26, ulée balang syiek sagoe 30. 30 boh mukim makna jih. Geuhôi lhée droe ulée balang syiek, ulée balang syiek nyoe seutingkat adipati. Adipati seutingkat bupati. Meumakna teungoh nyan, geutanyoe Aceh Lhée Sagoe nyoe adalah Aceh lhée boh kabupaten. Kamoe? Ya, Pak. Itu sejarah. Nyoe sejarah nyang mencatat nyang bahwa geutanyoe pernah ada Aceh Lhée Sagoe nyoe, Aceh lhée boh kabupaten. Uroe nyoe ka jeuet keu saboh kabupaten, eunteuk daulat. Kemudian, dueklah lhée droe ulée balang syiek nyoe bunoe geumupakat, geumusyawarah berdasarkan permintaan daripada raja teungoh nyan, sehingga geukheunlah lé ureuëng nyoe, geutanyoe luwah that, mungkin tajok keuraja limong boh. Jadi oleh ureuëng sagoe 30, geujoklah mukim limong boh keuraja. Toh-toh mukim nyang geujok keuraja, geucok dari mukim lapan dua boh. Uroe nyoe ka jeuet keu mukim nam Peukan Bada. Peukan Bada jameun awai that-that mukim lapan. Dua boh mukim geujok keuraja, yakni keucamatan Mukim Meuraksa dan Mukim Lam Ladang. Bak gudang lhong. Kemudian, lhée boh mukim geucok bak mukim 12. Mungkin 12 nyoe nyang jinoe takheun mungkin sikureueng Darul Imarah. Nyan dasar awai mukim 12. Geujok lhèe boh mukim keu raja. Nyang peurtama mukim Lueng Banda, nyang keudua mukim Pagar Air, nyang keulhèe mukim Aceh. Lhèe boh. Sehingga limong boh mukim nyoe jeuet keu kawasan wilayah meudelat raja teungoh nyan. Nyan ban. Itu nyang peurtama. Bak gudang lôn, gudang Syekh. Adalah geutanyoe pernah dipimpin oleh tiga adipati, tiga ulèe balang syik setingkat bupati. Berarti geutanyoe pernah ada tiga kabupaten, ka nyoe meunan? Nyan ban. Uroe nyoe inilah sejarah yang pertama. Kemudian yang kedua, nyoe lôn, lahé Kabupaten Aceh Besar. Lahé Kabupaten Aceh Besar berawal pada tahun 1956, setelah usainya Perang DI/TII. Bak watèe nyan lahé ibu kota Aceh Besar dengan nama jih adalah Kutaraja. Watèe nyan. Kemudian, ibu kota provinsi Aceh juga punya nama yang sama, yaitu Kutaraja. Nyan ban. Bak watèe nyan, geutanyoe pernah bersatu. Pernah bersatu satu ibu kota dengan hasanah yang luar biasa geujok lé Allah geutanyoe. Yang pertama, geutanyoe na ibu kota provinsi. Yang kedua, geutanyoe na kota yang indah, yaitu kota Banda Aceh. Kemudian geutanyoe na pasar, yaitu Pasar Aceh. Kemudian geutanyoe na rumoh sakét nyang raya lagèe na, na peundopo, na meuligoe, na museum dan sebagainya. Bak thôn 1978, bèk salah lôn, lahé regulasi dari pusat untuk geupeuna dua boh kota madya, yaitu Kota Madya Banda Aceh dan Kota Madya Sabang. Kemudian, watèe ka teudong dua boh kota madya nyoe bunoe, terpaksa ibu kota Aceh Besar harus berpindah keudeh u Jantho thôn 1983. Nyan ban. Jadi, bak watèe nyan awal daripada keruntuhan geutanyoe Aceh Besar. Awal keruntuhan geutanyoe Aceh Raya. Nyang jeuet keu masalah adalah, seandai jih watèe lahé regulasi bunoe untuk peuna dua boh kota madya, harusnya lahé dua boh kabupaten. Harus jih. Karena ureueng tanyoe ka lupa akan sejarah nyang lôn peugah bunoe, maka lahé saboh kabupaten tanyoe nyang dipindah keudeh u kota Jantho. Seandai jih watèe nyan ureueng-ureueng tanyoe Aceh Besar, ureueng-ureueng tanyoe Aceh Raya watèe nyan punya ideologi tentang sejarah nyang lôn peugah bunoe, mungkin akan lahé regulasi dua boh kota madya dan dua boh kabupaten laén. Nyan ban. Ka kamoe lôn peugah. Nyan ban. Jadi, akibat daripada nyan, sehingga geutanyoe harus saboh kabupaten, saboh ibu kota dengan wilayah yang cukup besar, yang sangat-sangat tidak cocok. Nyan ban. Makajih, lôn punya cerita tentang Aceh Raya. Aceh Raya wajéb meukat. Wajéb. Lôn na modal bak lôn, nyang pertama sekali, modal adalah sejarah bunoe. Yang kedua, modal untuk meukat Aceh Raya adalah geutanyoe harus tamat kekuasaan di Aceh Besar. Sepakat? Itu modal yang kedua. Ya, ban. Uroe nyoe banyak cara uroe nyoe yang akan ditempuh Jakarta untuk melahirkan Aceh Raya. Banyak cara. Yang pertama sekali, ketika usai perang, perang GAM baroesa watèe geuteken bak tanggai, bak buleuen Agustus thôn 2005, setelah berjalannya, apa takheun, reintegrasi dan sebagainya, ada bahasa dari SBY, Presiden Republik Indonesia. Bahasa dari SBY adalah, kalau mereka untuk Aceh, apapun yang mereka minta, berikan. Yang penting yang jangan satu saja, merdeka. Dengar ureueng nyan? Nyoe akan lôn ungkit teuma bak Prabowo, insya Allah. Sepakat? Sepakat. ka lôn geu bak Prabowo. Karena suaranya bukan suara dari pribadinya Susilo Bambang Yudhoyono, tapi dari pribadinya seorang presiden. Ya, kalau usul, kalau ulang kembali pertanyaan yang ulang. Kamoe han meulakée merdeka, nyang kamoe lakée peumekaran sagai. Insya Allah. Sepakat? Tapi dengan catatan. Dengan catatan. Geutanyoe meunyoe memang galak keu sidroe aneuk inong, meunyoe langsung tajak peugöt surat, taurôh surat keuchik, tajak urôh surat bak kuakét, ha? Tajak urôh surat-surat laén nyang keubutuhan paspor tu macam, tajok ju bak calon yah tuan geutanyoe, nyoe pat surat lôn, lôn ka siap nikah ngon aneuk droen. Di longa, longa. Teupeu surat geubri beudôh. Nyan mah. Hanjeuet meunan. Cara cok ureueng inong hanjeuet meunan. Cara cok nanggroe pih hanjeuet meunan. Cara cok ureueng inong, meunyoe galak keu sidroe ureueng inong, cara nyang awal adalah harus melalui de facto. De facto pemaksaan itu. Ya. Baru geutanyoe jeuet tacok sidroe-droe aneuk inong, nyang pertama sekali tameungon lé ngon jih. Ta'aruf. Oleh datang aruf di ilée siat, apakah penyum itu dua droe? Ka? Phon tapuwoe cot uroe, lheueh nyan puwoe seupôt, lheueh nyan puwoe lheueh mugreb, lheueh nyan ka poh 11 puwoe. Sehingga geukalon lé mak tuan dan yah tuan, calon mak tuan dan yah tuan, han keumah lé si inong nyoe lagée nyoe ju. Malée pih eunteuk peue-peue keujadian, cacok tapeunikah ju keudeh. Watée peunikah nyan lahé lah de jure beutôi, lahé aturan, lahé surat bak kuakét, maka sah lah peunikahan. Meunan cara cok sidroe-droe ureueng inong. Meunan cit cara cok nanggroe lagée nyan cit. Meunyoe lagu tapeugöt macam-macam surat, macam-macam surat tapeugöt, surat batas, surat nyoe, surat jih, kirém Jakarta, meutumpôk sideh hana soe urôh, nyoe hana peue cerita meukaran. Nyan ban. Kiban cit, tacok cara paksa. Cara de facto lé. Nyang phon dai lé, singoh apabila jadi, nyoe seuteulah ureueng droen nyoe bunoe bersatu, bék lagée panitia peumekaran jinoe nyang teungoh nyoe. Harapan tanyoe nyang ka na nyoe bunoe, ureueng nyan leubeh meulebar. Bék seolah-olah panitia peumekaran nyoe adalah boinak dari ureueng chik kon. Nyoe adalah keinginan daripada tujoh boh jabatan. Beutôi? Maka jih, droen-droen nyoe harus terlibat langsung dan terlibat mandum di tujoh jabatan. Nyang pertama. Nyang keudua, banmandum keuchik nyang na lam wilayah Kabupaten Aceh Raya wajéb na stempel Aceh Raya sapo-sapo. Ka na alamat? Gohlom. Ha, peugot sapo-sapo. Geuchik stempel Kabupaten Aceh Raya. Nyang keulhèe, banmandum pamflet-pamflet bak jalan, nyang gantoe. Inan di Kabupaten Aceh Raya. Gantoe bu na, Kabupaten Aceh Besar. Contoh jih le, Sekolah MIN 3, Kecamatan Lhoknga, Kabupaten Aceh Besar. Gantoe bu Aceh Raya meunan. Ya, jeuet? Ubena banmandum teumasok gantoe Polsek, Koramil. Ka. Kemudian nyang keulhèe, saban-saban jak peugöt pintoe geureubang lhèe boh. Perbatasan antara Aceh Jaya, perbatasan antara Aceh Besar, perbatasan antara Banda Aceh. Inan tuléh, inan beuraya-raya, "Selamat datang di Kabupaten Aceh Raya." Sepakat? Ka lhèe. Nyang keupeuet, untuk mempercepat proses terciptanya Aceh Raya, peugöt demo. Bèk woe-woe bak kantô DPRA nyan, di buleuen bèk woe-woe. Makot sinan. Pakat? Kiban cara. Geutanyoe na tujoh keucamatan. Peuet goe sapo ka di buleuen. Malam uroe Senin, uroe Senin nyan ba kompot-kompot beudôh denda-denda inan. Nyang konsumsi ba breueh-breueh inan, dong sarimi macam ba keunan. Kemudian uroe Senin mulai dari beungoh tamong nyang pertama Kecamatan Darul Imarah. Ba ureueng meulhèe reutôh droe. Sinan. Hana woe-woe, singoh beungoh uroe Seulasa April. Gantoe ngon Keucamatan Darul Kamal, lhèe ploh droe. Meulihat uroe Rabu April lom, gantoe Keucamatan Peukan Bada, gantoe Keucamatan Lhoknga, Lhok Leupung, Pulo Aceh, Lhok. Tujoh uroe keumudian gantoe lom ngon Darul Imarah. Berarti lam sibuleuen nyan peuet goe sapo. Ijok kan? Ijok. Tagali-gali meunan hai ijok. Nyang peunteng bèk lakèe merdeka. Laén teumpeue jok keu ureueng Aceh. Nyan ban. Karena pakon? Karena geutanyoe Aceh Besar nyoe bunoe nyang pertama punya histori. Nyang kedua, secara geografi geutanyoe memang harus terpecah tiga. Secara geografis harus terpecah tiga. Meunyoe nyang secara sejarah bunoe ka lheueh tapeugah. Secara geografis ataupun secara neuduek tanahnya, posisi tanahnya, geutanyoe memang harus mekar tiga. Karena pakon? Karena lôn kalon ureueng Keucamatan Lhok, ureueng Keucamatan Leupung, ureueng Keucamatan Pulo Aceh, ureueng Keucamatan Lhoknga, dan ureueng Keucamatan ibu kotanya sendiri di Jantho harus melewati Insya Allah, lagèe peugah-peugah penonton, Allah beri izin. Lôn cit Bupati Aceh Besar, insya Allah. Maka pemekaran insya Allah akan tausahakan. Akan tausahakan insya Allah. Amin. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Walaupun lagèe peugah lé teungku-teungku bunoe nyang ka awai, memang mandum bupati merencanakan, menjanjikan pemekaran. Ka lheueh lôn kalon sepak terjang awaknyan. Cuman dipeugah. Watèe Jakarta hana peugah sapeue bak peumeukaran. Hana meuikot bacut pih bak peumeukaran. Nyan ban. Meunyoe kon ié mandum lahok, beutôi. Meunyoe kon droe mandum. Pakat. Nyang keu lagèe. Nyang keu lagèe nyoe dari tadi. Sob. Nyan ban. Jadi mungkin lagèe nyan, kemudian saboh teuk, lôn peugah bak geutanyoe mandum, lagèe meunurot bak undangan, geutanyoe tapeubuet musyawarah, walaupun lagèe rupa, setiap kecamatan sudah mengajukan ataupun sudah berbicara, dan lôn meunan cit sudah lôn sahuti apa nyang ka tapeugah bunoe kon, insya Allah. Semoga Allah geuridha perjuangan geutanyoe uroe nyoe. Nyang pertama sekali geutanyoe ka capai kemenangan ilèe untuk kursi Bupati Aceh Besar, insya Allah. Amin. Dan saboh teuk lôn meulakèe bak droen, nyang pertama sekali lôn lakèe bak droen nyoe bandum ketika droen nyoe meudoa. Watèe lôn seumayang tahajud ataupun lôn seumayang duha ataupun lôn seumayang watèe-watèe nyang laén, lôn mohon, lôn titip doa bacut keu ureueng droen, lôn lakèe bak Allah. Ya Allah, neubri ya Allah Syekh Muharram nyan beutroh cita-cita lagèe nyang tanyoe maksud, itu nyang pertama. Nyang keudua, lôn lakèe lom bak Allah, ya Allah, neubri Syekh Muharram nyan beuteutap beuistiqamah lagèe nyang geucita-cita lé gobnyan uroe nyoe, insya Allah. Bèk lé meubalek, ya Allah. Amin. Nyan lôn mohon, tulông lôn meudoa nyan. Karena geutanyoe nyoe manusia, geutanyoe baharu. Tapi apabila doa sudah meumagar geutanyoe, doa uroe nyoe Allah ka teurimong, maka Allah akan menjaga até lôn bèk lé meuubah, insya Allah. Dan cita-cita geutanyoe bersama uroe nyoe untuk pemekaran, insya Allah bersama-sama akan taperjuangkan, insya Allah. Amin. Kemudian yang kedua, lôn memohon bak droeneuh cit mandum nyang ka berhadir selaku droeneuh para tokoh masyarakat uroe nyoe nyang na di gampông-gampông di seluruh kecamatan nyang na di tujoh boh kecamatan nyoe. Tulông peugah-peugah siat. Neupeugah siat, baik droeneuh mandum dan cit bak ureueng nyang neupeugah adak jeuet bak uroe Ahad tanggai 27 November, geutanyoe mandum tajak u TPS dan suara nyan meugeutém bantu geutanyoe, insya Allah. Dan kemudian, apabila Allah neupeuizin lôn jeuet keu pimpinan nyang besar ukeue nyoe, lôn mohon sigoe bak droeneuh mandum, adak jeuet droeneuh bandum beuna sajan lôn sampai habéh masa jabatan lôn 5 thôn ukeue, insya Allah. Amin. Mungkin nyoe nyang lôn sampaikan bak droeneuh mandum, kadang na leubeh bak lôn peugah lôn lakèe meu'ah, nyan kekurangan nyan adalah kesalahan lôn. Nyoe mantong haba daripada lôn. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe lakèe kesediaan Syekh Muharram dari panggung. Langsung dipersilakan apabila na tokoh-tokoh masyarakat untuk bertanya, langsung dijawab oleh Syekh Muharram. Ya. Akan ada keputusan dari Teungku Ridha, dua pokok siap ya, kedua.